haino hai katang kabla khistona belai belai ke hambai tina pura thangai tongkha bosong chapter 1 ni 6 bebak ang purni tini orang bai khangai tongni kok bokhro se tongo ojayung ni bosong 11 ni khorok tam busla song ger som kohat tai merari kohat ni khorok brui busla song amram izar hebron tai uziel amram ni busla song aron musi tai sajeke maryam aron ni khorok brui busla song nabab abihu Eliasar tai Ithamar Eliasar ke Finehas ni Ufa Finehas ke Obisua ke Buki ke Uzi ke Zerahia ke ni Merawit ke Amaria ke Ahitub Sadok Ahimaz Azaria Johanan Azaria Solomon Jerusalem tongmani nok tharo bono osai Azaria Amaria Ahitub Sadok Salomon Hilkiah Azaria Seraya ke Jehosadak Surayung Judi atai Jerusalem borokno Jehosadak bai palke habagara Nebukadnezari yaktei ke buni haut langka kobor se tongo 11 ni tai kubun bosong 11 ni khorok tam busla song Gersom Kohat tai Merari Gersom ni busla song Libni bai Simei Kohat ni busla song Amram Izar Hebron tai Uziel Merari ni busla song Mahali bai Musi Piri gerengai Gersom ni bosong Lebini Jahat Jima Joa Ido Jera Jetheria Piri gereng Kohat ni bosong ane Aminadab Kora Asir Elkana Ibiasap Asir Pethet Uriel Uzia Sol Elkana ni khorok ngai busla song Amasai bai Ahimot umorok engkha Ahimot ni piri rugui bosong Zophai Nahat Eliab Jerom Elkana Samuel ni busla Joel okratai Abia ke Kusu Mere ni bosong Mere ni busla ke Mahali ke Levini ke Sime ni ke Uza Sime ni ke Hagia ni busla ke Asaya Pokfor se tongo nok tharni tamnai rok Semai bokrok no tonmani ulo haboga daud Jerusalem ni nok tharo borok no nok tharni tamnai rok chongkha haboga daud nok thar
tangmani sekango borok kaitoni bwskango samung khlaio. O borok tei borokni bwsarok wngkha monairok. Kohatni bwsarok khe rwchabnai Heman. Heman khe Joel ni bwswla. Joel khe Samuel ni bwswla. Samuel khe Elkanah ni khe Jeroham ni. Jeroham khe Eliel ni. Eliel khe To ni. To khe Job ni. Job khe Elkan ni. Elkan khe Mathan ni. Mahat khe Amasai ni. Amasai khe Elkan ni. Elkan khe Joel ni. Joel khe Azariah ni. Azariah khe Johaniah ni. Johaniah khe Tahat ni. Tahat khe Asiri ni. Asiri khe Ibias ni. Ibias khe Korah ni. Korah khe Izar ni. Izar khe Kohat ni. Kohat khe Levi ni. Levi khe Jacob ni. Bini takhuk Asap tei kaisa rwchapni modulni bosongrok. Bini bosongrok Asap, Berekiah, Shimei, Mikael ni Bisai ni Malkijan, Itni, Zera, Adai, Ethan, Jima, Shimei, Jahat, Gershom, Levi. Kaisa bodol wngkha Merari ni bosongrok. Ethan, Kisiabdi, Maluk, Hasabiah, Amziah, Hilkiah, Amzi, Bani, Shemer, Mahali, Musi, Merari, Levi. Levi takukrok kaitoni noktaro bebak samung tangthani bagwi chongjak baikha. Aroni bosong kokbo se tongo aroni bosong. Aron tei bini bosongrok simi no ochai samung khlaio. Borok no hayao satrai sogui tei sogui yafarmung yafaru tei borok no bebak Israel ni chumsok sunani bagwi hayao samung khlaio. Abo kaitoni seleng musing bagi ma haino khlaijago. Umorok wngkha Aroni bwslachong Eliasar, Phinehas, Abisua, Buki, Uzi, Zerahiah, Meraiot, Amariah, Ahitub, Sadok, Ahimaaz. Levi rokni tongthai. O borok se tongo Levi rokni tongthai. Amorok wngkha Aroni bosongrok no rwmani amchoi. Abo patkarwi Kohat bosong no rwmani. Abo Juda ni Hebron kamiyung tai abono kitingwi haphar rok no rwjakha. Jehune ni bwswla Caleb no khe kamiyung ni panthor tei kami kotor rok no rwjakha. Tamo khe Aroni bosong no khe rwjakha. Hebron kamiyung Lebina Jether, Estemeo tei aboni logio hapharok Hilen, David, Asan tei bini sularok Bethseme tei bini ha kahamrok. Benjamin bosongni khe Geba, Element, Anathoth tei abo bai hapharok borokni nukhung tei kamiyung rok no khe chwng
Sitham Kohatsarokni bebak tongtokno songrokno Manaseni Kaksa bosongni kamiyung kungchino patkarwi bajakha Gersomni nukhung khe Iskar bosongni nukhung Sitham kami kotor mangkha Aser Neptali tei Basani khe Manase Merari ni nukhungni bodol khe Ruben Gad tei Zebulun bosongrokni patkarwi chinui kami kotorrok mangkha tei Israelrok Levirokno kamiyung bai haparokno rwkha Juda amchaini kami kotorrokno Shimon tei Benjamin mungno rwma bisingtwi patkarwi banta khe rwjakha Juda amchaini kami kotorrokno baksa Kohatni nukhungni bodolrok Efraim bosongni kamiyung tei bono kitingri harok mangkha borokno o hujakthai tongthai taonrok rwjakha abo Efraimni hachukni hapar tei gejer tei aboni haparokno Jogmeani hapar Bit Horni haparrok Aizolni haparrok tei Gerdimonhani haparrok tei Kohatni nukhung kaksa borok Aner kami kotorni tei Bilim bai Manaseni salthangni hapangrok mangkha Manaseni salkani Gersomni nukhungrok Basani Golan kamiyung Basani hapar tei Estarot tei abono haparno mangkha Iskar amchaini khe Kedesh bai Daberatno rwjakha Ramot tei aboni haparrok Anem tei aboni haparrok Aser bosong khe Masal tei aboni haparrok Abdon tei aboni haparrok Hukok tei aboni haparrok Rehob bai aboni haparrok Neptali khe Galilini Kades tei aboni haparrok Amon tei aboni haparrok Kirithaim bai aboni haparrok mangkha Zebulurokni bising kubun tongrwknai Mera Gisarokno khe Rimono tei aboni haparrok Tabor bai aboni haparrokno mangkha Borok Jordanni ayang nahar Egyptno Jordan Salka bai tei Rubenni amchaio Jerikoni simi Jordan Teimani Salka gejer jagani haparono mangkha Kedek mot bai tei bini haparokno Mefatni haparrok Phia Ged Dofani khe Gileadni Ramot tei Aroni haparrok tei Mahanaim bai Aroni haparrok Hebson Aroni haparrok tei Jazer tei Aroni haparrokno mangkha.